Una joven japonesa, sin hablar español y a miles de kilómetros de su hogar, terminó atrapada en una pesadilla en el norte argentino. Se trata de AY, de 23 años. Se mudó a Salta en 2025 tras iniciar una relación en Japón. Lo que parecía un nuevo comienzo, se convirtió en un escenario de privación de libertad y agresiones graves durante su embarazo. La denuncia revela un patrón alarmante: robo de ahorros, extorsión a sus padres en el extranjero y actos contra su integridad física. Incluso, se reporta que el agresor le habría provocado una fractura en la mano. El punto más crítico ocurrió en diciembre. El acusado habría suplantado su identidad enviando mensajes falsos sobre un viaje a Jujuy, mientras presuntamente la mantenía retenida junto a su bebé. Testigos afirman haberla encontrado con marcas visibles de agresión. A pesar de la gravedad de las acusaciones, que incluyen la administración forzada de sustancias, la justicia inicialmente no apartó al sospechoso. Hoy, el acusado permanece en libertad. La víctima, bajo resguardo las 24 horas, busca recaudar fondos para volver a Japón y obtener la autorización legal para llevarse a su hijo. Ante la gravedad de los hechos, ¿consideras que el sistema judicial falló al proteger a la víctima? Déjanos tu opinión en los comentarios.